aquí en Lincoln Center especialmente. ¿Cómo va a ser el evento? ¿Qué podemos para mí también de hacerlo en Lincoln Center, because it's a world renowned venue. It's global. It's people from all over the world. Mm-hmm. All many cultures coming to this place. And that's what this music is about. Right? With RMM, there were 33 offices internationally. You had in Germany, in Japan. You had in introducing the music to many peoples. And so for me, that's what this particular venue represents. And that's why it's so important, because it's also a very classy venue. I mean, you have the Metropolitan Opera House. You have the New York City Ballet. You know, you have, you know, world-renowned venues right here, and I felt that's where we belong, and our music, and right there, being served on this fabulous, you know, silver platter that many people from all over can enjoy, and that was important to me. My father used to live right above Lincoln Center, and he did shows at Avery Fisher Hall, and it was a place that he frequented. So for me, there's a lot of memory, a lot of history around Lincoln Center there. Pero sí se ha afectado mucho, porque nosotros lo hemos visto, los periodistas que hemos estado aquí en los últimos 10 años. Aparte, o sea, que la industria per se no es lo mismo de hace 5, 6, 7, 8, 9, 10 años atrás. Sí, sí. La industria del disco está en una agonía, tú sabes, la industria de los espectáculos. ¿Sabes? Ya ahora mismo un espectáculo, pues si tú no presentas varios artistas, pues la gente no te va a ir porque se economiza el billete. La gente quiere. Donde primero todo el mundo corta es en el entretenimiento. Pero yo creo que se puede hacer cosas. Hay un público hambriento de producciones buenas, de producciones bien hechas, de cosas que sucedían hace un par de años atrás. I think so. Sabrá Dios qué relación linda sale con el Lincoln Center y de esto, ¿te entiendes? Sí. Hay un público que está loco por ir. Y ya pues la gente de mi edad pues quiere ir a un sitio, pero no se mete a un parque, a un festival, pero ya un Lincoln Center con mi señora voy y me siento, ¿te entiendes? Me doy mi copita de vino, la pasamos bien, bailamos.